Ndikulandireni ku nkhani zathu ndipo kupatsirani ndine Chance Mloza Banda. Poyamba tione mitu yake. Mtetezi wa anthu wapeza kuti Dr Nsah komanso Akaphale anaphwanya malamulo popeza maloya ku South Africa kudzayimira MEC pa mulandu wa chisankho. Akatswiri pa chuma ati mavuto azachuma afika poyipa mu gawo lachiwiri la ndondomeko la chuma cha boma. Khoti ku Lilongwe lakana kutulutsa pa belo bambo yemwe akumuganizira kuti wakhala akugonana ndi mwana wake wamkazi womupeza wa zaka 9. Ndipo National Planning Commission yauza akuluakulu a m'mizinda kuti ayike chidwi potukula miyoyo ya anthu osauka omwe akukhamukira m'matawuni. Tindi izi ndi zina zambiri nkhani pomwepo. Ripoti la mtetezi wa anthu Ombudsman lapeza kuti Dr Jane Ansah komanso yemwe anali mulangizi wa boma pa nkhani za malamulo Akalekeni Kaphale anaphwanya malamulo pamomwe anapezera maloya ku South Africa kuti adzayimire bungwe la MEC pa mulandu wa apilo wa chisankho cha president. Polankhula amene amatulutsa ripoti ili ku Lilongwe, mtetezi wa anthu Martha Chizuma wati awiriwa akuyenera abweze 3 million kwacha imene maloya awo anagwiritsa ntchito pogona kukotera ali mdziko lino. Madalitso Phiri ali ndi zambiri. Polankhula mmene amatulutsa ripotilo, mtetezi wa anthu Ombudsman Martha Chizuma anafotokoza zina mwa zomwe a Jane Ansah komanso Akalekeni Kaphale anachita polemba maloya aku South Africa awa zomwe anati zinaphwanya malamulo. Kwayambira anapezeka kuti ayamba kuyankhula ndi maloya awa, kuwapatsa ma documents even asanayambe kupanga ndondomeko ya mmene timapangira kuti tipange procure ma services ngati amene wawo. Tapezanso kunena kuti even Attorney General, ngakhale kuti akhotha nawo zoti musiye kuyimirira MEC, anapitirizabe kumakhala busy kumakonza nkhani za ma accommodation ya ma lawyers ngati amenewa, kumakambiranabe nkhani ya ma cost, ma fees amene ma lawyers wa alipiridwe even after akhotha atakana kuwalola kuti apange practice. Achizuma anaonjezera kuti ngakhale ndalama zoposa 600 miliyoni kwacha sanazipereke kwa maloya awa, ndalama zina za misonkho ya anthu zoposera 3 miliyoni kwacha anazigwiritsa ntchito mmene maloya awa anali mdziko lino, ndipo ati ndalamazi a Ansah komanso Akaphale abweze mwezi wa Meyi usanathe chaka chino. Mwazina, ripotilo lapezanso kuti yemwe anali mlembi wamkulu wa boma Lloyd Muhala anaphwanya lamulo pamene anasankhira Madalitso Mmeta omwe anali mmodzi mwa maloya a purezidenti wakale wa dziko lino a Peter Mutharika pa mlandu wa chisankhochi kuti akhale wapampando wa nthambi yoona mmene katundu wa boma amamugulira ya PPDA. Ndipo a Amos Simwera amene ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Youth and Society lomwe lina akadandaula ku ofesi ya mtetezi wa anthuyi ati iwo ndiokhutira ndi zimene ofesi yapeza. Ifeyo monga onse omwe amafunira dziko lino zabwino, amafuna adziwe chilungamo pa nkhani imeneyi, ndiye tamva tonse limodzi kuti malamulo ambiri amaphwanyidwa, njira zomwe zimayenera kutsatidwa zina sizimatsatidwa, ndi ndifosangalala. Maloya a mdziko la South Africa awa omwe ndi akampani ya Mboweni Maluleke sanakwanitse kuyimirira bungwe la chisankho la MEC pa mlanduwu kamba kuti nthambi ya mabwalo mdziko lino inawakaniza kutero. M'malo mwa Zodiak, ndine Madalitso Phiri. Akatswiri pachuma komanso ochita kafukufuku alosera kuti mavuto azachuma afika poyipa mu gawo lachiwiri la ndondomeko ya chuma cha boma ngati boma silipeza njira zowonjezera zopezera ndalama. President wa bungwe la akatswiri achuma la ECAMA Lorraine Nyasulu komanso katswiri wa chuma ku Reserve Bank Marieta Mpingasa Kavalo ati boma mwazina likonzekere kuthandiza anthu omwe akukhudzidwa ndi ng'amba mchigawo chakummwera. Grace Khombe walemba ripotili. Sabata latha boma linanena kuti laonjezera chuma mu ndondomeko ya chuma ya mchaka cha 2020-2021 yomwe pano akuiunika kuchoka pa 2.1 kufika pa 2.3 trillion kwacha, mwazina kamba ka mavuto omwe abwera monga COVID-19 zomwe zakakamiza boma kufuna chuma chochuluka. Koma akatswiri pa chuma ati ngati boma silikhazikitsa ndondomeko zabwino zopezera chuma chothandizira ndondomekoyi, kukhala kovuta kuti ntchito za chuma ziyambe kuyenda bwino. Akatswiri pa chuma komanso ochita kafukufuku omwe anakumana ku Lilongwe lachinayi kuwunikira ndondomeko ya chumayi anali ndi mawu amodzi oti boma likuyenera kukhazikitsa mfundo zokhwima pofuna kupewa kugwiritsa ntchito chuma chochuluka choposa chomwe achiyika mu ndondomekoyi komanso kubwereka mopyola muyeso kuchokera ku kampani zomwe sizaboma. President wa bungwe la akatswiri pa chuma Economics Association of Malawi ECAMA Arulini Nyasulu ndi katswiri wa chuma ku banki ya Reserve Amalieta Mpingaso Kavalo ati boma likakamizika kugwiritsa ntchito chuma chochuluka kuthandiza manja omwe anapindula ndi zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Koma pano akhudzidwa ndi ng'amba, maka maboma mchigawo chakumwera. Ndalama zimene boma latha kugwiritsa ntchito, imene timatcha expenditure, zaoneka kuti zakhala zochulukirapo. Angakhale hafu imene yatsalayi, kwatsalako tikuonekanso kuti boma lawonjezeranso ndalama zimene likuoneka kupanga spend. Kwakhanisha kudya, ndekuti munthu zinthu zikuyenda, nde ngati chimanga sichinachite bwino, nde kuti zokolola sizikhala zokwanira kupita kutsogolo, nde kuti boma lifunika liathandizire anthu ngati amenewo. Mkulu wa ntchito za ulamuliro wabwino ku bungwe la Oxfam, Amathias Kafunda, walangiza boma kuti likhazikitse mfundo zabwino zotetezera chuma kuti chisasakazike m'boma, komanso kupewa kubwereka chuma cha nkhaninkhani ku kampani zomwe sizaboma. Komabe katswiri wa chuma ku nduna za mapulani a chuma ndi chitukuko, Dr Joseph Matola, wati ndondomeko ya chumayi ayikonza pofuna kuthandiza kuti ntchito za chuma zibwerere mchimake. Mukayiyang'ana bajeti iyi, mukaziona kumene ndalama zikulowera, akuyesesa kuti alipire ma arrears amene amapanga all ma businesses. Zikusonyeza kuti zikhoza kuthandiza kuti economy ipange recover. Akatswiri pachuma komanso ochita kafukufuku akuyembekezera kupereka ku boma lipoti la kauniuni wawo pa za ndondomeko ya chuma cha boma ya mchaka cha 2020-2021 yomwe pano akuyunikiranso. Ndine Grace Khombe, momwe Zodiak. Wachiwiri kwa spika wa nyumba ya malamulo, Amadalitso Kazombo, Lachinayi anatulutsa mnyumbayi phungu wa dera kumpoto mboma la Mzimba, Yeremiya Chihana, potsatira mtsutso omwe unabuka nthawi yomwe wachiwiri kwa President Saulos Chilima anali mnyumbayi kukayankha mafunso. Achihana anautsa mpungwepungwe atanena kuti Achilima akukanika ntchito yosintha kayendetsedwe ka ntchito za boma. Phunguyo anatinso President Chakwera achotse ntchito mlembi wa ofesi ya President ndi nduna Azangazanga Chikhosi popanga ziganizo zomwe zikusokoneza ntchito za boma. Winston Kayimira kufotokoza zambiri. Ayeremiya Chihana watulutsa nyumba ya malamulo wachiwiri kwa spika wa nyumbayi atanena kuti aphwanya malamulo pomwe anawapatsa mpata kuti afunse funso lonjezera lopita ku nduna ona za mapulani achitukuko mdziko lino. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Saulos Chilima, yemwenso ndi nduna yona za mapulani azachitukuko, anali nyumbayo kukayankha funso lochokera kwa Achihana. Mu funso lawo, Achihana, omwenso ndi membala wa nyumba ya malamulo ya Pan African, anati amafuna kudziwa mfundo zomwe zili mu ndondomeko ya zachitukuko ya Malawi 2063 komanso ndondomeko yomwe ilipo pofuna kukwaniritsa mfundozo. Dr Chilima anati mfundo za Malawi 2063 zili ndi zolinga zochepa poyerekeza ndi Vision 2020, komanso pali ndondomeko zabwino pofuna kupeza chuma chokwaniritsira mfundozo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anati pali dongosolo lakuti malamulo oyendetsera ntchito za zipani awasinthe ndi cholinga chakuti atsogoleri a ndale adzikhala ndi chidwi chokwaniritsa mfundo zachitukukozi. Koma pomwe Achihana anawapatsa mpata kuti afunse funso lonjezera, ananena kuti Dr Chilima sakuchita zakupsa pa ntchito yosinthanso zinthu m'boma mdziko lino, chifukwa pa malamulo ofesi yawo imayenera kumagwira ntchito zomwe ofesi ya President yayipatsa. Achihana anatinso mlembi mu ofesi ya President ndi nduna Azangazanga Chikhosi ndi woyenera kuwachotsa pa mpando powadzudzula kuti akupanga ziganizo zosokoneza ntchito za boma. Izi zinachititsa wachiwiri kwa spika wa nyumba ya malamulo, Amadalitso Kazombo, kutulutsa mnyumbayo Achihana. Komabe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino anapitilira kuyankha mafunso ena ochokera kwa aphungu a nyumba ya malamulo. M'malo mwa Zodiak, kuno ku nyumba ya malamulo, ndine Winston Kayimira. Bwalo la magistrate ku Lilongwe lakana kutulutsa pa belo bambo yemwe anamumanga pomuganizira kuti amagona ndi mwana wake wamkazi omupeza wa zaka 4. Khwimbi la anthu, maka amayi omwe anavala makaka akuda, linakhamukira ku khoti pa chionetsero chokwiya ndi nkhaniyi. Tili ndi ripoti lomwe walemba Western Guta. Lachiwiri sabata ino, apolisi ku Lilongwe anamanga Stewart Kalungama womwe akuti akhala akugwirira mwana wawo wompeza pafupifupi chaka chimodzi tsopano. Pomwe apolisi akufufuzabe nkhaniyi, omenyera ufulu wa ana ati ndi okhudzidwa ndi kukwera kwa mchitidwe ogwirira amayi ndi ana omwe achibale m'mabanja ena akuchita. Iwo adandaula kuti izi zikusokoneza ntchito yothana ndi mchitidwewu. A Jennifer Mkandawire akuganiza kuti anthu otere adziwapasa chilango chokhala kundende moyo wawo wonse. Mopempha anzathu amalamulo apange chimodzimodzi pene akupangira kwinako, anthu ena akuwapasa zaka 50 chakuti awonso alangidwe ndithu kuti anthu ena atengerepo phunziro. Awapa choncho tikuganiza kuti mwina tiyambenso kuwunika malamulo athuwo, mwina ndi amene ali kuto. Nawo a Esme Tembenu a bungwe la Family Rights, Elderly and Child Protection akuyembekeza kuti khoti lidzapereka chilango chokhwima kuposa zilango zina m'mbuyomu. Anzathu ku Ministry of Gender anchotse mwanayo asakhale pakhomopa kuti mwina atimteteze, chifukwa ndizotheka kuti akhoza kumanyengerera ku khoti nkukasintha statement, koma akanachotsedwa nkuika malo ena mpaka mulanduwo udzathe. Akhoti ndithu atithandize kuti bambo amene ampatse chilango chachikulu. Chiwerengero cha milandu yogwirira amayi ndi ana chinakwera chaka chatha mdziko muno, zomwe zinachititsa kuti mabungwe alimbikitse ndondomeko zotetezera asungwana omwe ali pa chiopsezo. M'malo mwa Zodiak kulilongwe, ndine Western Guta. Bungwe lomwe likuyendetsa masomphenya achitukuko cha dziko lino la National Planning Commission lauza akuluakulu a m'mizinda ndi m'matawuni kuti achitepo kanthu posintha miyoyo ya anthu osauka omwe anachoka ku midzi kudzakhala m'mizindayi posaka moyo wabwino. Yemwe akugwirizira udindo wa mkulu wa khonsolo ya Blantyre City, a Costly Chanza, atsimikiza kuti pafupifupi 80% ya anthu okhala mu mzindawu ali mu umphawi wadzaoneni. Popereka kukhonsoloyi ndondomeko ya chitukuko cha dziko lino ya Malawi 2063, mkulu wa zofalitsa nkhani ya Tom Khanje ku bungweli auza khonsolo komanso makhonsolo ena onse kuti zipatso za nsanamira ya chitukukoyi ziyambe kuoneka pano mwachiyembekezo cha Malawi. Tindi ripoti la Alex Panda. Nsanamira za chitukuko cha dziko lino za Malawi 2063 zili ndi ngodya zitatu, zomwe chimodzi mwa icho nkuonetsetsa kuti m'matawuni ndi anthu ake akutukuka, zomwe akuzitcha urbanization mchingerezi. Ngakhale izi zili chomwechi, anthu a m'matawuni ndi m'mizinda ya dziko lino ngosauka ndithu. Popereka buku la nsanamirazi la Malawi 2063 ku khonsolo ya mumzinda wa Blantyre, mkulu ofalitsa nkhani ku bungwe lomwe likuyendetsa ntchitozi la National Planning Commissioner Tom Khanje amema makhonsolowa kuti achilimike posintha zinthu. Yemwe akuyimira mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Blantyre, Costly Chanza, atsimikiza vutoli ndipo ati iwo achitapo kanthu. Kuno Blantyre City Council titenga tili palikiliki kuti nafenso titenge nawo mbali kuti anthu amene amabwera m'mizinda mwathu, amene amakhala malo ovutika, nawonso akhale mbali imodzi yothandizira chitukuko cha mzinda mwathu, kuti pomafika pamene tikudusa muzaka zimenezizi tikhale ndi malo abwino, mizinda ya nyuwani imene itapangise kuti mizinda yathu mdziko muno ikhale ndi ma resources, kapena tinene kuti zonse zofunikira ngati madzi, magesi ndi zina zotere, ntchito zikupezeka zambiri. Ndondomeko ya chitukuko ya Malawi 2063 ikuperekedwanso kwa achinyamata omwe bungwe la NPC likukhulupirira kuti ndiwo adzakwanitse masomphenyawa. M'malo mwa Zodiak ku Blantyre, ndine Alex Banda. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak ndi zambiri posachedwapa, khalani pomwepo. ShopRite has always been here for you, and our promise to bring you low prices on what you need most will never change. Get 2 liters Malawi cooking oil on a 2,649 kwacha 99 tambala, and 400 grams Nestle Nido milk powder on a 3,699 kwacha 99 tambala. We are also doing the best we can to ensure that you have a safe shopping experience. So be sure to follow all safety protocols in store. ShopRite, lower prices you can trust, always. At ShopRite, we bought over 16.8 million back-to-school items, making us your one-stop back-to-school shop. Save big and get lowest prices on Fullmax backpack for only 9,999 kwacha 99 tambala, and Oxford Mathematical Set for just 7,499 kwacha 99 tambala. Choose Africa's biggest as your one-stop back-to-school shop. ShopRite, low prices you can trust, always. Takulandiraninso, muli ndine Chance Mlozobanda. Mitu ya nkhani zathu. Mtetezi wa anthu wapeza kuti Dr Ansah komanso Kaphale anaphwanya malamulo popeza maloya ku South Africa kudzayimira MEC pa mlandu wa chisankho. Akatswiri pa chuma ati mavuto azachuma afika poyipa mu gawo lachiwiri la ndondomeko ya chuma cha boma ngati boma silipeza njira zina zopezera ndalama. Khoti ku Lilongwe lakana kutulutsa pa belo bambo yemwe akumuganizira kuti wakhala akugonana ndi mwana wake wamkazi omupeza wa zaka 9. Ndipo National Planning Commission yauza akuluakulu a m'mizinda kuti ayike chidwi potukula miyoyo ya anthu osauka omwe akukhamukira m'matawuni. Popitirira ndi nkhanizi, bungwe lina lolimbikitsa zamadzi ndi ukhondo la Pump Aid lati njira zotsika mtengo zamakono zingathandize kuti alimi azikhala ndi chakudya komanso ndalama kudzera mu ulimi wa nthirira. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli, Achikondi Kaomba, ati alimi ambiri ang'onoang'ono alibe kuthekera kugwiritsa ntchito makina pa ulimi wa nthirira. Nowo Nkubwi ali ndi ripoti. Bungwe la Pump Aid kudzera ku nthambi yake ya Beyond Water likulimbikitsa njira zoti alimi azigwiritsa ntchito mijigo ya makono pa ulimi wawo wa nthirira komanso pa khomo. Maanja oposa 300 m'boma la Kasungu pakali pano akugwiritsa ntchito mijigoyi yomwe amayitcha kuti mphweketsa moyo. A Thomas Chikweza, omwe ndi mlimi kwa Njombwa m'boma la Kasungu, auza Zodiak kuti tsopano akumatha kulima koposa kamodzi pa chaka kamba kugwiritsa ntchito mijigo ya mphweketsa moyo. Panopa aone kuti mwina ziweto ndinalibe, koma panopa ziweto ndinazo, mbuzi ndinayo, nkhumba ndinazo, ngakhale nkhuku pakhomopa zilipo zimene zone kuti mwina zapezeka chifukwa chogwiritsa ntchito chani pambuyo. A Miriam Mtama wochokera pamudzi wa Chinkhoma ati kupatula ulimi wa mthirira, mijigo ya mphweketsa moyo ikuthandizanso kuti anthu azitha kupeza madzi abwino m'madera akumidzi komwe madzi ndi vuto lalikulu. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa ntchito ku bungwe la Pump Aid, Achikondi Kaomba, bungweli kudzera ku nthambi yake ya Beyond Water likulimbikitsa kuti alimi azitha kugula okha mijigo ya mtundu pa mtengo wotsika kuti azitha kupeza madzi ochitira ulimi wa nthirira komanso kugwiritsa ntchito za pakhomo. Ndiye njira imodzi imene boma likulimbikitsa komanso amabungwe kuti alimi azipanga ulimi wa nthirira. Mokatakamba alimi amene wawa osewa ngati atakhala kulima mwina mwake kawiri katatu, chadziwe zina kuti sangamakhale ndi njala, ndi azikhala ndi chakudya cha nthawi zonse. Chakudya china akhoza magulitsa ndikumalizanso ndalama ndimagwiritsa ntchito zinthu zosiyanasiyana pakhomo pawo. Ndiye tifuna anthu azikhala anthu athanzi, adzikolola kawiri katatu, azikhala ndi chakudya chokwanira. M'malo mwa Zodiak, ndine Nowo Nkubwi. Bungwe la Care Malawi International lati lagwiritsa kale ntchito ndalama zokwana $1 million, zomwe ndi pafupifupi 780 million kwacha, pa ntchito yolimbana ndi matenda a COVID-19 maboma 14 mdziko muno. Wapampando wa komiti yayikulu yoyendetsa ntchito za bungweli, a John Makina, ati thandizoli ndi zipangizo za chipatala ndi zozitetezera kachilombo ka corona komanso maphunziro a anthu ogwira ntchito za umoyo. Hastings Chimani walemba ripoti ili. Wapampando wa komiti yayikulu yoyendetsa ntchito za bungwe la Care Malawi International, a John Makina, ati nthenda ya COVID-19 yakhala chipsinjo chinanso ku nthambi ya zaumoyo yomwe imavutika kale ndi matenda ena osiyanasiyana. Iwo ati chifukwa chake President Lazarus Chakwera anapempha mabungwe ena kuti athandize nthambiyi polimbana ndi matendawa. A Makina ati poyankha pempholi, bungwe la Care Malawi International kudzera ku project ya Eco COVID-19 layika padera ndalama zokwana $1 million, zomwe ndi pafupifupi 780 million kwacha, pa ntchito yolimbana ndi matendawa m'maboma 14 mdziko muno. So tonse tikudziwa ku Malawi kuno komanso dziko lonse lapansi kuti muliri wa COVID-19 wakhuza anthu ambiri, koma amene akhuzidwanso kwambiri kuposa masekta ena ndi anthu ogwira ntchito za umoyo. So ife timayang'ana kuti kodi tingawathandize bwanji ogwira ntchito za umoyo. Nchifukwa tinabweretsa katundu amene tabweretsa lero, komanso sizokhazo, pali maphunzitso amene akhala kuchitika kwa amene akugwira ntchito za umoyo komanso even anthu anzathu atsogoleri kumuzi. Mkulu wa zaumoyo ndi chisamaliro cha anthu khonsolo ya boma la Mulanje, Dr Alinafe Kalanga, ati ngakhale chiwerengero cha anthu opezeka ndi matenda a COVID-19 chikusika, thandizo pa ntchito yolimbana ndi matendawa likufunikabe poona kuti matendawa adakalipobe. Takhala ndithu tikulandira thandizo kwa abwenzi ambiri, kuonjezerapo ngati tsiku la lero nayonso Care Malawi kudutsira ku project imene akutchula kuti Emergency COVID-19 Response Eco Project, nawonso akupanganso chimodzimodzi kutithandiza kuti tifikire ndithu anthu onse muno Mulanje, kuwathandiza kuti tipewe nthenda imeneyo komanso mwina tiyithetse kuti moyo wathu upitirire bwinobwino. Zipangizo zomwe bungwe lapereka pa chipatalapa ndi monga mattress, zovala zotchinga kukamwa ndi mphuno, makina oyezera kuthamanga kwa magazi, makina oyezera kutentha kwa thupi, mankhwala ozola m'manja. Ndipo malinga ndi a Makina, zipangizozi za ndalama zokwana 20.2 miliyoni kwacha. Sabata 2 zapitazo bungwe linaperekanso zipangizo zonga izi za ndalama zokwana 17 miliyoni kwacha pa chipatalapa. M'malo mwa Zodiak kuno kumulanje, ndine Hastings Jimani. Tsopano tipite ku nkhani za masewero. Bungwe la aphunzitsi mpira mdziko lino lati kuchedwa kulembetsa mayina kwa aphunzitsi ndi komwe kukusokoneza malingaliro ochititsa maphunziro a CAF B. Mlembi wa bungweli Dave Mpima watiwuza kuti kufikira pano sanayambe kulembetsa mayina a anthu 30 omwe akufunika kamba kuti ndondomeko yolembetsera kudzera pa intaneti ya CAF sanayitsegule. Tili ndi ripoti la Bright Kanyama. Aphunzitsi ampira wa miyendo mdziko muno omwe ali ndi malingaliro ofuna kupeza CAF B license ayeneka kudikirabe kamba kuti ntchito yolembetsa mayina anthu omwe afuna kudzachita nawo maphunzirowa sinayambe. Bungwe la CAF limayeneka kutsegula ndondomeko yolembetsera mayina awa kudzera pa intaneti mwezi wa Januwale, koma pano ntchitoyi sinayambe. Mlembi wa bungwe la aphunzitsi ampira wa miyendo mdziko muno a Dave Mpima watiwuza kuti izi zikuchedwetsa ntchito yawo yofuna kuphunzitsa aphunzitsiwa kuti akhale ndi CAF B license kamba kuti maphunzirowa adawayimitsa pa 21 Januwale 2021. Komabe Mpima anati pali chiyembekezo kuti ndondomekoyi iyamba posachedwa kamba kuti palinso chiyembekezo kuti ndondomeko yolembetsa mayina awa kudzera pa intaneti ayitsegula tsiku lina lililonse kuyambira Lachisanu. Pali vuto lakuti system ya CAF sikutsegula kuti tipange register makochi athu ku CAF-ko. Tili kale ndi makochi 30 amene akuyenera kuphunzira program inalo ayenera kuyamba pa 21 January kukalekeza cha ma February umu, ndiye chifukwa cha link-iyo zaoneka kuzakanika. Aphunzitsi okwana 30 ndi omwe akuyembekezeka kuti apindule ndi maphunzirowa. Chitupa cha CAF B chimamuyenereza mphunzitsi kuphunzitsa timu yomwe imasewera mu Super League. Mwa aphunzitsi ena omwe apindule ndi maphunzirowa ndi monga achiwiri kwa aphunzitsi a timu ya Civil Service United, Nyasa Big Bullets komanso Mighty Wanderers omwe ndi Eliya Kananji, Peter Mponda komanso Oscar Kaunda. Malo mwa Zodiak, ndine Bright Kanyama. Apanso ndi mapeto pa nkhani zathu, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Mtetezi wa anthu wapeza kuti Dr Ansah komanso Akaphale anaphwanya malamulo popeza maloya ku South Africa kudzayimira MEC pa mulandu wa chisankho. Akatswiri pa chuma ati mavuto azachuma afika poyipa mu gawo lachiwiri la ndondomeko ya chuma cha boma ngati boma silipeza njira zina zopezera ndalama. Khoti ku Lilongwe lakana kutulutsa pa belo bambo yemwe akumuganizira kuti wakhala akugonana ndi mwana wake wamkazi umupeza wa zaka 9. Ndipo National Planning Commission yauza akuluakulu a m'mizinda kuti ayike chidwi potukula miyoyo ya anthu osauka omwe akukhamukira m'matawuni. Kumbukirani kuvala mask mukakhala pagulu kuti mupewe kachirombo ka corona, ndipo mutha kupeza nkhanizi pa tsamba lathu pa zodiakmalawi.com. Malo mwanzanga onse, ine ndine Chance Mozapanda, ndikufuneni zabwino zonse. Let's take a moment to talk about money. Life can get a little pricey out there. The passing pleasure of a restaurant meal, a fleeting fast food